Hercules! Napalabas, sinapol nila kay Herman ti balay da Ashley iti sakaanan ti bantay. Nakigtot da ito'y idikala at ngay masidagkan kuana ni Bumpy, akabsat ni Ashley. Mas daaw nila kay Herman kadagiti taraon nga impasango daken kuana. Nakunapay dagiti agkabsat a babalasang ang mga wispay nila kay Herman iti kadwana nga agtrabaho iti balayda. Ningarod Hercules ti inawis nila kay Herman ket nagdalyasat dan iti kabakiran. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo ang napaulwan. Dagiti aswang, dito'y drama tayo. Hercules! Apong, kaslad da karkar na dito'y kabakiran ang nagnaan tayo. Ha? Apa anak ko na mga dakarkar na dito'y kabakiran. Adda makitkitak adiyo makita, Apong. Anya? Nagalas tilangana. Kun kasla nambaan ti bagina. Sa dino nga iti pakakitkitam ken kuana, Hercules. Agpag na iti aglawlaw ta, Apong. Anya? Apa ajak makita? Nalabit asyak lang tinagpakitaan na, Apong. Talagaan nagalas tilangana. Nakabutbutang. Sa dino nga itayan na, Apok. Day ti abay mo, Apong. Bugawam, Hercules. Ang mga nukelata kemaganak. Sika, umadayo ka. Umadayo ka. Sika akas lanambaan. Hindi mo bantayan ni Apong ko. Apok. Anya ngayon tararamidan na. Apong. Kitkitaan na ka. Anya ngamin at talaga tilangana. Nagado ti mata na. Naglampong. Saus. Nakabutbutang nga ron tilangana. Apong, imadayon. Ha? Kaslad damat kinabutang na. Isungay madayaw. Kumpormin ti makikita, Hercules. Un nga rod, Apong. Mas daawak mat. Manipod na daan akong iti babato. Makakita ak matan iti engkanto. Mala, ukod mo ni satnipan, Apok. Ket mapantayaw ni Jayan da Ashley. Un, Apong. Saan pa'y laang nga nakasangpat dito'y balay day di alakay, Ashley? Aguray talaang biit, Bumpy. Naskan nga minti panaganad. Tapno di da maamuan ti dakas apanggap na. Mabisin akon, kabsat ko nga Ashley. Kaya't kuntimangan ni iti. Isudan ti sumungad. Adda kakuyog nila kay Herman nga ububing. Nagsakay da itinuang. Wan nga rod, dayta ti kayat ko. Gapo, takaw popingan na. Sige. Kukwamton jay ububing. Takukwak matilaklakay. Iso ni Hercules nga, Apok. Ashley, Bumpy. Kasta ka di, Tata Herman. Nagkutong mat. Kasla saan mat amang mga ni Hercules, Tata Herman? Ay, kwa. Kababaginan dayta, Ashley, Bumpy. Kabailan na nga tatiag trabaho dito ni Hercules. Kat nagkutong mat. Kabailan na, Bumpy. Sige. Mabalin yun tiag trabaho dito balay mi. Tata Herman. Hercules. Abay, Hercules. Anya ka di ti mapaspasamakin ka, Apok.
Kwa apong. Adda nagparik na kanyak. Anya ngay dayta. Jak mailadawan ti marikrik na kapong. Apay ngay akas to'y apong. Makarik na akmatan iti paggad dito'y ayan da Ashley. Anya? Kas Laura ti dakas nga engkanto ti mariknak apong. Imposible dayta, apaok. Datayo laeng tanda ditaw. Ay, nalabit ang nagkamali laeng ti panagriknam. Nga ta apong. Wen, apaok. Nalabit ang nagkamali ka laeng itirik na... Apay apong. Daulag iti san unay nga dayaw. Uwan nga agpay so apong. Apong. Adamanan jay wak. Ay, nakabutbut ng tila nga day taawak. Ay, agtay-tayab laeng. Apong. Nalabit aday tanja ibagbagak amarikrik nak adakas ama pasamak. Anya? Saan nyo latan nga ikaskaso di nakita yo, Tata Herman? Hercules. Nakabutbutang ngamin at talaga tila nga day jay awak. Nagdakkel. Naglabaga dagiti matana. Hercules. Ay, Di kay kadiag buting iti day ja awak. Ashley. kunak no siyak laang ti pagpakpakitaan day jay awak. Apay akanayon nga adda kakuyog day jay awak no makitak. No makitak mat day jay awak. Adda matan makitak nga ulag. Di kay ka di agbutang Ashley. Nang runa, kadwa kayo laang kan ni Bamping adda ditoy. Saan kami nga agbutang, Hercules? Nairuam kami kinibampi nga agnaed diti kabakiran. Naira na laeng siguro nga da kakuyog da awak nga ulag, apaw. Apong, Kitaem. Kalaat metla nga nagpukaw da awak kan ulag. apong, Hala, ituloy talatan at agtrabaho dito balay da Ashley kan Bampay, apaw. una apong. Apay ang nagpakita di wakin ni Hercules. Sana ron ba nga nagpakita day jayawak ni Hercules. Ang mga numadadaol ti plano. Wan nga rod, Bumpy. Saan na makauray pa'y day jayawak. Mga garan launay. Isumot latin ng ibaga. Arumbang laang atay ming taramidan. Tapno saan amakadlaw ti kalaban. Ay na, apong, mabisinak. Saan ta pa analpasan nagdalos, apaw? Ay na, Ano sampay laeng tibisin mau? jakon malabdan tinakaro abisin ko apong. Anya? Kayat kon timangan. Saan arumpang ada kayo ditoy? Asino ka, amalakay? Siyak ni Goryo. Apa anak ko na masaan arumbang da kami dito, malakay. Delikado ti biyagyo no ada kayo ditoy. Anya? Anya? Apay kuma? Amoyo ka day. Asaan agagangay a lugar tinapanan yo? Ay, saan da ka maawatan, malakay? Tila ang makunak kada kayo. Agsubli kayon itinaggapuan nyo a lugar. Saan na mabalin at agtrabaho kami kini Hercules nga apaw. Asino ti pagtrabahuan nyo? Da Ashley ken Bampay. Nakisarita da ngagtrabaho kami kada kwada. Ay dalusan mi kanaw taglawlaw ti balay da. Delikadon. Anya ti delikadon.
Ti bagbagayo nga asli ken Bampi. Ket dagiti nagkauna at tao ditoy. Ha? Ha? Anya ti kayat mo asawan amalakay. Sigon iti daydi apong ni apong ko alakay. Kabaknangan dagiti agkabsat ada asli ken Bampi iti daydi a lugar. Anya? Hanggang gapo iti saan na may lawlawag a pagteng. Kelata nagpukaw dagiti agkabsat. Anya? Saan nga ta ada dahil ti panunot da jalakay nakisarita ka data? Panagkunak kat saan, apong? Anya? Kaslapud no dagiti ibagbagana. Pimanaw meten. Saan ta meten adinamag no sa dino ti pagnanaydan na? Unang agpaiso, apong. Kan asino at talaga ni Ama Guryaw. Mati kawak ka dagiti ibagbagana. Uray siyak nga rod, apong. Apay nga imbagana. Anabayagan ang nagpukaw dagiti agkabsat nga asli ken Bampi. Wan, kasta ti aramidan mi. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Mapasamak ti pagkayatam. Itaka din ti kayat mo, Reyna. Aramidan mi ka din ti pagayatam. Agangin ka nga rod iti napigsa. Kat ipariknam ti kaadam ita dito'y lubong. Dagiti tao. Bampi, Ashley, adda dito yan ti amuta. Nagpariknan kanyak. wan, mariknak matan ti presensya na. Saan tapay amakita ti pakabuklan ti bagi ti amota. Wan, Ashley. Babaan iti angin. Mariknata ti presensya ti amota. Aramidan tan ti rumbang, Ashley. Numaalata ti kalkalikaguman ti amuta. Makompleton ton ti bagina. Apong, nagsardeng mutlaang tinapigsa nga angin. Wen nga raw dapaw. Apay akulat anagangin iti napigsa. Jack amo, apong. Ay, Hercules, sumurot ka kanyak. Ha? Sa dino ti papananta, Bambi? Adda ipatrabaho kan ka. Ay, mala, sumurot kalatan ken kwa na, apaw. apong. Apay nga inawis nak dito, Bambi. Apay nga umis-isam ka. Mabisin akon, Hercules. Anya? Mabisin ka gayam? Ngam apay nga inawis nak dito'y adayo apasot. Apay nga agkatawa ka? Hercules, kitaan na ka na imbag. Ha? Apay ka di? Kitaan na ka na imbag. Apay nga umat atidog tibok mo? Buyaam ti mapasama kanyag. Ha? Nagbalin ka matan nga suwang. Wan, Hercules, sakbay na pagbalinan ka tarahon. Agawag pa'y kan katibabatom. Amo mga dababatok, aswang. Wan, amok. Kan amok matla nga saan mo basta itit kanyak ti babatom. Iso nga agawag langan kan ka. Anya? Apayakas lasan ka nagbutang nga nakakita kanyak, Hercules. Saan ka akabutang, aswang? Kunakon kat nga adda peligro adumtang.
Kasano nga mom dayta, Hercules? Gaputa pimudo ti datdatlag ang ipan tinuang nga adda kanyak. Anya? Maawata kun ti amin aswang. Isumot lagayam nga inawis nak iti daytoy a lugar. Takayat mula ang agawan ti babatok. Wan, Hercules. Balaagan ka aswang. Saan tan nga aglaban? Apay, anak ko nam ti kasta, Hercules. Maatiw ka laeng. Amokon ti bilag nga dakan ka, Hercules. Naibagan kaniyak ti reyna dagiti mangmangkik. Anya? Nasken amaagaw ko ken ka ti babato. Tapno agsublin ti sigod alanga ti reyna mi. Anya ti aramidak, amo? Bantayam anaimbag nila kay Herman. Adipan ko nga aswang. Matungpal ti pagayatam, amo. Saan nga amo nila kay Herman ti mapaspasamak ita? Inalilaw milaang tapno maagaw ni Bampi ti datdatlag angipan tinuang at tartarigagayan ni Reyna Mangmangkit. Wan, amo. Patyak nga aramidanan ni Bampi ti rumbang? Tapno maagaw nan ti datdatlag angipan tinuang. Amo. No agbaligi ni Bampi ang mangagaw iti datdatlag angipan tinuang. Idatag mi adagas kin ni Reyna Mangmangkit tingipan. Kat agsublin ti sigod alangana. Nalawagan kanyak ti amin aswang. Inaramat yu lang ni Apong Herman. Tapno maikuyog nak dito'y lugar yo. Wan, Hercules. Gaputa kayat mi nga agawan ken ka ti babato. Saan to ang mapasamak dayta aswang? Mudtoy dayta a babato. Di mo maagaw kanyak ti babato aswang. Nalaing ka nga agli si Hercules. Saan agagangay ti panaglisim? Saan tan nga aglaban kun akmat aswang? Urayan niya ti ibagbagam. Agawakan ka ti babato. Kat idatag kuntokan ni amo. Apa yan naguli magmatan dito balay daslay? Napanandangatan. Ken, apa asan pala nagsubli da Bampi ken Hercules? Ay, agmay sak matan dito balay da. Kay Herman. Ha? Sino ka? Apay nga itakala nga makita dito balay daslay? May saak kadag itag nanaad iti daytoy abalay. Anya? Ay, kunak man no da Ashley ken Bampi lang tagnanaed iti daytoy abalay. Adu kami nga agnanaad iti daytoy abalay. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, di yu liwana dinggen tituloy ti makalawas a seryetayo ana Pauluan. Dagiti aswang. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Isagani Yalong Bulyeser. Kan iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 kenda ito'y ng estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.